Horas madi hita saluhutna. Adorak sumarsaur hita dohot hatan itu hata, jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu dohot dame nasia debata mata, dohot sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagai betul jamita di pertangiangan di bagasetik-ion, tersurat do di Lukas 10 ayat 20 sada 124. Hujaha majo isini turpuki tu tonga-tongata jala tepeti hukma di bagasar rohat tabi. Songonom ma didok. Laos ditiki ima marulupulu pibana di bagasan tod di perbadia. Madok hupuji huamang Tuhan si gom-gom banua gijang dohot tanoon. Ala ditamod di kokoi sia julu niakana pistar dohot nama roha. Gabe di papatar hoi tuaka siod di honoton. Olo amang ido di halomohor rohapian. Saluhu nai nunga di pasah damang tuau. Jaladang adong nama nada anaki dukon ni amai. Amai pe dangadong nama nadai ia soholan anaki. Akup ni na pinodaan ni anaki mangihuton lomoni rohana. Dungi didopakom mapulik akasisianna. Madok martua ma akamata na marnida na ni idamuna. Ay hudok madihamu. Torop do akapanurirang doho raja masihol naing idon na nian naung ni idamuna. HP dang di ida. Jalan naing bigion na naung binigi muna. HP dang di bigi. Ima sahakna. Dongan saha porsiaon di bagasan tuhatta Yesus. Nunga gudang akahalongangan doho pangajarion na pinamasa ni Yesus. Asa ganup nong marnida manang no bigi. Gabi mubama jala porsea di Yesus anak ni dibata. Alai huroha torop do na holam mernida manang holam mabigi yang gudampak na Tuhan mubaun ni roha dangadong. Dibaheni uju disuruh Yesus sisianna na pitupului laho marbarita nauli songon nabui taida dijolu ni turpukon ima di ayat 112 ditonahod do tuaka sisian nai. Anggo dibongoti hamu huta jala dijakod do hamu pangak kamu ma nanilehon na sida tu hamu pamalup pamu ma akan hacitan na di sini dok kamu ma tu nasida nung masahat harajau ni debata tu hamu. Alai anggo dibongoti hamu huta gabedang dijakon nasida hamu ruar mahamu tu fartukuan dok kamu ma tu nasida nang orbuk siak kutamu naon na lohot ditot nami huapusi hami mulak tuhamu asal diboto hamu naung roha rajau ni debata udok madihamu neangdo sitaonon ni pangisi ni huta sodom di ari sogut martibakon sitaonon ni huta sisongoni ima ditonaho Yesus tuaka sisean na pitupului jala ternyata adong do huta na manula barita naulii. Pola ditorui Yesus hutai. Didok di ayat 10 tulu 115. Marjema ho Korasin. Marjema ho Betsaida. Ai au di huta Tirus do disidod di famasa hagugun akanong masa dihamu tibuma paubaun nasida roha nasida. Marabituguni hudul diorbuk. Asan yang do si taonon ni pangisi ni huta Tirus doho Sidon di ari uhumi mertibakon si taonon muna. Jala ho Kapernaum da napinatibo ho rodi langitan sidabu honoton doho satu bonotoru. Jadi di pajia-jia Yesus do natuluhutai Korasin Betsaida doho Kapernaum aladang jupang pertubatan atik pe naunggudang akahalongangan doho pangajarion di pamasa Yesus dihutai. Boy masa nasongoni
ala na adong do siya pangisi ni hutai na pajuluhon hapistaranna manang habisukonna laho mga tusi taringot tuak kahalongangan doho pangajarion ni Yesus. Sehingga ala sosia tu pikiranna manang ala sosia tu logikana gabedang dihaporsiai be Yesus anak ni Dewata. Ala nima gabe adong paddohan ni Yesus diturpukon memuji amai ala detamodikko dohatai sia julu ni akan napistar dohot namar roha alai gabe di papatar doi tuaka sio di honoton. Artina dakpar si doho biaka napistar dohot namar rohai dia kebaga-baga haluau na sia Dewata alai akka sio di honoton manang orang kecil didok di Alkitabi nasida nama nagabe parjabar dia kebaga-baga haluau ni. Donga saha porsiaon memang sepintas mulut tabegi hata pamujion ni Yesus diturpukon ima nama dok hupuji huamang ala ditamod dikoko hatai sia julun yakana pistar do nama roha gabe di papatar hoi tuaka siod di honoton. Sepintas hira adong kesan na solomo rohani Yesus mida akan napistar doho nama roha. Jala sebalikna hira na lomuar rohani Yesus tuaka na sopistar manang nasomar roha. Songonima kesan sepintas na jupang siapa dohani. HP yang gosasi tonga dada na songoni. Dada na gabi sugu rohani Yesus mida akan napistar manang akka perakiu tinggi manang akka nabisuk. Jala sebalikna holan akka nasopistar manang setabi holan akka naoto-oto manian na mangihutton ibana. Daong. Alani i mulu adok pediturpuko padohan akka napistar doho namar roha namar tudu-tudu doi tuak kahalak na mangasahon hapistaranna manang mangasahon habisukonna lahu manadda doho makaporsiai Yesusi. Ujungna ala sosiat akka halongangan doho pangajarion di Yesus itu hapistaranna gebedak porsia benasida tu Yesus. Hapistaranna manang habisukon naido gabi manuk kotinasida lahu manadda doho makaporsiai babua Yesus do anak ni Dewata. Tarsongon akka horong ni Parise saduse dohot akka sibotopati mai di zaman ni Yesus. Jadi akka halak napistar do namar roha si songonido napi naingot ni Yesus diturpukon. Allah hapistaranna dohot habisuhonna do dipangasahon lahu manadda dohot maka porsiai Yesus gabi hulikma barita nauli nasihat Tuhan itu nasida. Dakpar si dohot be halak si songoni dia kebaga-baga haluau ni Dewata. Donga saha porsiaon alai akka siod di honottoni manang orang-orang kecili gabi nasida do nataruli dia kabaga-baga haluau nasihat Dewata. Ima akka halak na merasa dirina met dia dupan di Tuhani. Jalan na merasa dirina ikko mersigatung tu Tuhani. Songo poso-posoi na ikko mersigatung tu naturasna. Songoni mahadirion nyaka siod di honottoni. Jala tu akka halak hisongoni do di papatar Dewata akka baga-baganay. Laos didok Yesus dope tu akka sisian nai dohot akka natorop na mangihutton ibana diturpukon. Mertua ma akka mata na mernida na ni idamuna. Ay udok madihamu. Torop do akka panurirang do raja. Masihol nang idon na niyan naung ni idamuna. Hapedang di ida. Jala nang bigyon na naung binigi muna hape dang dibigi. Lapatan na sada si halasonod doi muluboy dope di bereng manang disaksihon na sida secara langsung akka ulaw ni Yesus
di tonga-tonga ni ngulu ni nyasida jala gabe porsea. Do nga sa porseaon, do mutusi matong na sinunggulan ni turpuko di tonga-tonga ni nguluta. Tapar hatobo do, pabua torop do halak, dung mernida manang makilalahon akka halongangan ni Tuhani di nguluna, gabe berdampak doi paubah rohana, jala patuguhon ha porseaon na tutuhani. Ngerasa doi bana na met dia dopan ni Tuhani, naikon semersigatung tu panugun-ugun ni debata. Alai sebalikna tong do tapar hatopot, pabua adong do halak, ati penang diboto siat Tuhani do, akka hasurungan, manang akka pasu-pasu na adong di nguluna. Isarana, hapistaranna, habisukonna, artana, ulaonna dohot akka nasing. Alai, olodo gabi balik persigatunganna. Dada gabi tutuhani persigatunganna. Alai gabi tuakka pasu-pasui nama. Sehingga ape taho di padok hata ni Tuhan, termasuk songon nasin warahon ni topik ni mingguon, Jehovah do mual ni haluaon, Tuhan sumber keselamatan. Yang gudi rohana, tetap nama hasurungan nai, manang kemampuan nai, nagabe persigatungan. Lawasima manuk koti ibana, manada jala porsea tutuhani. Sikap nasongonima, na pinengok ni Tuhan Yesus di turpukot tuhita. Ditamodikot debatado hatai, sia jolon yak kanapistar do namarroha. Alai gabe di papatar doi tuaka sio dihonotton. Atong sayunang ma alani hapistaran, manang alani parrohaon na sodenggan, dohot alani na mangasahon kemampuan, gabe ditamodikon, manang disembunyikan Tuhani haluauni, aladak porsea di Tuhani. Alai songonaka sio dihonottoni mahita, nak peru paning meragam akka silehon-lehon ni Tuhani, manang sebalikna, nak pe meragam akka sitaonon, naikon adupatta, totong mahita merasa met diadupan ni Tuhani. Jala semersigatung tu panugun-ugun ni Tuhan. Ai tuaka sio dihonotton ni anakido, di papatar debata akka baga-baga haluauni. Amen. Martang yang mahita. Muliate mali Tuhan di hatam na kubigi hami, lopok ko mahatami tuganup rohanami be, jala urupi mahami lahu mangula hossa. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami. Amen.